been my wind beneath my wings. She has been the reason why I have been trying to do my best to give her a comfortable life and for her to be healthy. She is always my priority in everything that I do. I remember the first time I ate in the hotel, the first person I thought of was Nanay and Tatay. I hope they can also eat the food that I can eat. God knows how much we all love our mothers. Pagmamahal ay makamdam kahit na sandali kita'y mamasdan. Ligaya ay tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame, mozo. Te tengo miedo tenerte, perderte después. For tonight, let's make a toast for Nanay's great milestone, 80th birthday. And I know all of us are wishing to also reach her age, 80. Kung hindi man, 100 years old. So that we can get 100,000 pesos in Philippines. So, long life for Nanay, together with Tatay, of course. Yes, the best couple of the year. They also won the best couple in our province. Yes, so I wish Nanay and Tatay always be together. When you go home to Philippines to summer, do not take the taxi or, jeep. Just walk. No, so you can, be exercise. Always, they like to walk. They don't want to ride. So, thank you so much. Let's make a toast. God, please give our Nanay a good health and a longer life. Many, many more years to celebrate of abundance and good life. All right? Tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamdam kahit na sandali kita'y mamasdan. Ligaya ay tila ba
best friend lang ng anak namin. Ni Astro. Ni Joy, ni Luna. Ni Ariel, lahat sila. Kami nagpapasalamat sa inyo. Ngayon lang ako hindi ko marunong mag-English. Oh, sige, thank you. Thank you for coming. Till we meet again. Thank you, Nanay. Alright, so that wraps up our celebration tonight. I hope everyone enjoyed, and let's continue with the dancing. Alright, enjoy everyone. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame, mozo. Que tengo miedo tenerte, perderte después. Hello, Nanay. Happy birthday. Happy 80th birthday. Haim, tagang kapahin lawas nga bugway. Halaba nga kinabuhi. Ngan salamat han nga tanan nga gugma. Hani mga anak. Swerte kami nga ikaw alam naging nanay. Nanay, dadasal kulit Ginoo nga maging mabugwait imlawas di kapag sinakitan, long life, good health, blessing, sobra ang blessing ni Lord sa iyo. Salamat nanay, hanin lahat ng mga pinatagaam nga advices nga sakripisyo. Lalo na haak nga anak nga suhag na maya-maya napakianak ka kung ano kami, kumusta kami. Dila kami nanay hain. Kamu tatay, paghihinay kamo pirmi. Happy birthday. I love you.
are here to greet you on your natal day. We are here to sing you a birthday roundelay. It's a happy birthday. We are happy too. Now we sing with all our hearts because we love you so. It is your birthday, roundelay, roundelay, olay, happy holiday. It is your birthday, roundelay, roundelay, olay. It is your birthday, roundelay, roundelay, olay, happy holiday. It is your birthday, roundelay, roundelay, olay. Hello out there in Thailand. Nanay, happy birthday. Happy 80th birthday, Nanay. Wish you good health and more years to celebrate. Keep safe and sana you enjoy your special day today. I love you, Nanay. Birthday Nanay, I love you. Daw pang birthday tim abutan. More days to come. Happy birthday, Nanay. I love you. I love you. I love you, Nanay. Stay safe kayo dyan. Nanay, happy birthday sa'yo. 80th birthday mo na pala. Wow, ang haba na ng nilakbay mo. Nandito lang kami, Nanay. Mga anak mo, sumusuporta sa'yo. Ang wish ko lang sa'yo ay good health at saka marami ka pang birthday na dumating para sa buhay mo. Nanay, happy birthday. Nay, lakasan mo lang ang loob mo, Nay, na bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para sa magiging apo mo, Nay, sa mga anak, Nay. Happy birthday, Nay. God bless you. I miss you, Nay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Cinta ka na. Wish namin sa'yo always good health. Thank you for prayer. Always for my family. Happy birthday, Nanay. Miss you. Happy birthday, Nanay. I miss you. Wish you ko kumalabalagi ako na nimo kinabuhi ngan padaylan nimo pag-ampuan atong pamilya. Salamat sa nga tanan. I love you, Nanay. Miss you. Happy birthday. Happy birthday, Happy birthday, sister. Utsinta ka na ngayon, yan na ano. Thank you, Lord. Kapasalamat ka aton, Lord, na tagang kapay mamadabot pa. Wishing you the best and more birthdays to come. Balita o sister, di na itat mga mayroon ang panahon kag mga kalagsan na kita. Paghilot-hilot na kita at mga lawas. Kung ano ang didirihan nag-aataban ha atin, susundan ta. Ayaw kita pagsilugan at mga panahon magtusip pa kita. Dahil kita magsuplada. Yan na, ka mga sinirbihan kita, pinaglan masurod kita kunin on pag-aataban ha atin. Kung adto ka panahon, damo nga, so kanang pampaning dawas, makluster, damo aning nakakaon di sa ano, nakakaon din. Yan na, kay kalagsan na kita, kinahanglan, tama lang, ita't pagkakaon, para oray sakit na kuan at tapon at lawas. May anet siringanan na
you eat least. If you eat least, you will live longer. Salit pag paluha ito. If you will eat least, you will live longer. Kinahanglan tama-tama lang ito't pagkaon para waray sakit ba po at wala. Bayain na ito mga problema mo talagunti. May anak ka nga nagdagto ng mga problema. Pero ibahata na, ayan na, talagsyan na kita. Bayain na ito, ayaw mo siya na bayain. Ita, iban-iban. Pag kung hinunong-dug kayo ng mga problema, largong pag kuhan na makuha din tingurahul. Pagtanungin mga tanaman, asulod ulit gawasit balay. Nakakalipay itaatun kung may anak kita problema nga puti. Pag kinunaw na ng panimalay nga puruhin tanaman, hashtag gawas, nakukuha na itim problema. Salit by now, enjoy. Bayain na itong mga problema. Live in a happy and healthier family. Bye. Happy birthday, sister. Many more birthdays to come. I hope you will live religiously as usual. Padayon iti imo kahimungadi ngan para magmadamo pa grasya nga maabot. Labi na itong grasya nga maupay ka panlawas ng mga hatag at atong makagaraw. Bayain na itong mga kapritso, kasuplada, kay direkto nakakaupay. Lugod, magmasinuguton kita, sinuguton kita, sinundanan at mga iging a-advise it doktor, it ating mga anak, kabugtuan, sugad man, nga magpadayon unta, it maupay nga iyo pag-upod, mahibabay, kay para din magmalipayon kita nga tanan. Salamat nga more years to come. Thank you and good day. Happy birthday, Ima! Happy birthday, Lola! Maupay nga gabi hayo, mag-asawa, bye-bye. Kumusta ka mo rida? Siguro maupay ti yung mga kabutanga, kamupay mga picture ti yung mga panlawas rida. Na congratulate ta kanimahin. Happy birthday, ng tagampahin, damo pa nga birthday. Pagkampula kita nga magkabubugway lang taton mga lawas. Kami di maluilan Diyos. Then, maupay ka naman. Kabutangan, maupay panlawas. Jadi, Angel, daraga, nagiginakan. Kita makuno, happy birthday. Lola, andun, Lola, happy birthday po! Birthday, Ima! Wishing you all the best in the world. From our dear family. Love, your dear brother. Tita, happy birthday! More birthdays to come. God bless always. Happy birthday!
Dapat pa po mga tuwid na maglabay. Maumagahin. Pag-upay na na. Happy birthday, Tita Belia. Sana okay lang kayo dyan, kasama si Tita Babay. Wish you more birthdays to come, good health, and sana magkita-kita tayo sa other times. Ingat kayo dyan lagi. Happy birthday uli. Happy birthday, Mother. Sana mabugway light imo lawas. I love you. Happy birthday, happy. Happy birthday, Annabilia. Mag-80 ka na. How I wish mahinugad na makain. Happy birthday. Hello! Happy birthday! Annabelle! Ihananim, pag malauli na agad, mahiglaw na. Annabelle Rama. Happy birthday! Ulit na. May you have more birthdays to come. Iniliwa ka manak birthday, nagutsinta na dama. Happy birthday. God bless you. Hi, Emma! Happy Itoyas birthday! Okay, kumusta ka, Didas? Sana naadi ka na mag-celebrate para ngatanan o Rosa, okay? All the best, God bless. Happy birthday! Pag makauli na lugod, mas di mag-birthday kita yan, ha, Didi? San Julian. 80 ka na! Pag mag-aaway na! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Nanay! Happy birthday, Nanay! Happy birthday, Nanay!
Dilanay. Walang iba pang sarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na mawakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pakikinggan. Card lang. Abriga, card. Baka may message. Wala. Okay. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na mawakas itong
Hampawit, Tikoy, Chinese yun eh.